أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн март айны 4-юнде, 2019-нчу йыл, асгьабаланы хабарларындан 38-нчи асгьаба. Муну да аты Укъба бин Амир, радияллагьу ангьу. Амирни уланы Укъбат. Бу асгьабаны хабары бек ажайыпдыр бизге, къардашлар. Неге тюгюл эсе, бизин шу сугьбат жамаат агьлулардан бир дёрт-беш улан гетген эди зияратлагъа, Турциягъа, Египетге, Расул гьажи, Абдулгьамит гьажи. Ажайып ери де, тюнегюн магъа видео да чыгъарып, ондагъы оьзлер баргъан зияратгъа асгьабаны къабуруну суратын да чыгъарып, магъа сорай. Расул гьажи сёйледи де ватсапдан: «Укъба бин Амир деген асгьабаны таныймысан? Ким асгьабадыр?» — деп. Неге тюгюл эсе, асгьабаланы хабарлап тураман чы. Мен огъар айтма зат билмедим. «Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь», — деп къоюп къойдум. Неге, о асгьабаны танымай эдим. Сизин булан бирче, муна гьана бугюн хабарлайгъан асгьабабыз, тюнегюн сорагъан асгьаба, Аллагьу Таала бизин алдыбызгъа гелтирди. Ким Аллагьны разилигин сюйсе герти кюйде, Аллагьу Таала огъар бары да сююнчлени чаплашдырып турады. Бу асгьаба Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны ёлдашы болгъан деп, илмугъа бакъгъан якъда, къазаватгъа бакъгъан якъда бек гючлю гьюнерлер гёрсетген адам. Шу асгьабаны атындан къабуруну къырыйында къоюлгъан мачит бар. Укъба бин Амир Пайхаммарны ёлдашыдыр. Ондан уллу даража болурму инсангъа Пайхаммарны ёлдашы болмакъдан? Шонда язылгъан затлардан охуюм. Суратын йиберген, къабуруна язылгъан Укъба бин Амир, Пайхаммарны ёлдашы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бек абурлу, сыйлы. Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизге буюргъан асгьабаланы сюймек булан ва олагъа табиъ болмакъ булан, оланы артына тюшмек булан, олар да айтгъан затланы алмакъ булан. Гьали биз оланы танымасакъ, сююп болабызмы? Олар этген затланы этмеге болабызмы? О саялы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта оьзюню асгьабаларыны гьакъындан: «Аллагь, Аллагь фи асгьаби». Аллагь булан мен сизге бек къоркъув беремен. Аллагь булан мен сизге бек къоркъув беремен. Мени асгьабаларымдан сакъ болугъуз, деп айтгъан. «Ла таттахизугьум арадан». Менден сонг сиз асгьабаланы, я неге о олай этген, гьали асгьаба олай этмеген буса деп чанчып, тюртюп, асгьабалар этген затгъа, асгьабалар тутгъан ёлгъа шолай тюртюп сёйлеп къоймагъыз деген. «Фаман агьаббагьум», ким о асгьабаланы сюйсе деген. Гьали биз сюймек учун охуйбуз, танымакъ учун. Ким шоланы сюйсе дей, «фабигьубби агьаббагьум», мен оьзлени сюеген саялы олар асгьабаланы сюйдю. Алайса, асгьабаланы хабарларына тынглайгъан адам оьзюню Пайхаммар сюйген адам. Оьзюню Пайхаммар сюймеген буса, асгьабаланы сюймеге, тынгламакъ учун гелмежек эди. «Фабигьубби агьаббагьум. Ва ман абгъадагьум», ким асгьабаланы, Пайхаммарны сюймесе, «фабибугъди абгъадагьум», мен оьзюню сюймейген саялы оьзю де асгьабаланы сюймеди дей. Къара, Пайхаммарны ачуву бар о адамгъа алайса. «Ва ман азагьум», ким о асгьабаланы инжитсе, «факъад азани», шо мени инжите дей Пайхаммар. Шончакъы да асгьабалар ювукъ оьзюне. «Ва ман азани», ким мени инжитсе, «факъад азаллагь», ол адам Аллагьны инжитген адамдыр. «Ва ман азаллагь», ким Аллагьны инжитсе, ай, Аллагьны инжитип болмай, Аллагьу Таала ачув чыгъаргъан затны этсе, «фаюшаку ан яхузагьу», Аллагь ювукъдур о адамны бирден-бир азапгъа тутмагъа деп айта. Янгыз асгьабалар тюгюл, динге байлавлу, бирев динни ишин этеген заманда, бирев динни гётерме айланагъан заманда, Пайхаммарны гьадислерин яйма айланагъан заманда, къайда бир увакъ затлагъа арасында буршав болуп, чалтакъ салып, шону къувгъасын гётерип, питне этеген адамлар да билсин, шолар да билме герек, оьзлени де Аллагьу Таала бир балагьгъа тутма болагъан. Оьзю динни яймай буса, оьзю динде бир зат да этмей буса, дагъы болмагъанда буршав салма этмей турма тарыкъ. Динчилеге шу Пайхаммардан, Аллагьдан гелеген рагьматны алмай буса да, ачувну сама алмай, индемей сама турма герек. Муна Пайхаммарны гьадислери. «والذي نفسي بيده», — деп айта Пайхаммар. Мен ант этемен мени жаным оьзюню къолундагъы Аллагь булан. «لو أنفق أحدكم», сизден биригиз эгер харжлап садагъа этсе, «مثل أحد ذهبا», Угьуд тав чакъы алтынны, 9 километр геле Угьуд тав. Шончакъы алтын тёбеси болуп, шону барысын да Аллагь учун садагъа этсе, «ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه», — деген. Шо асгьабалар этген затны, садагъаны бир увучуна да етишмес деп айта. Ярты увучуна да етишмес деп. Нечик сыйлы адамлар болма тарыкъ, шончакъы да шолай алтынланы садагъа этген адам бир гёзюбюз алдыбызгъа алсакъ, олай адам ёкъ да ёкъ. Ону бир къырыйын этген адамны биз дюньяларда аты сёнмежек эди дагъы. Шолай адам болгъан, шолай адам болгъан деп. Бу асгьабаланы аты сёнме яраймы? Гьар асгьабаныкин Пайхаммар шолай айрыча макътады. Шолай асгьабаланы къадирин билсин, асгьабалагъа зияратгъа бармакъ да, о кепде Ибну Гьажар Аскъаланигъа зияратгъа барды олар, рагьимагьуллагь, имам Шафигъа зияратгъа барды. Аллагьу Таала, я Аллагь, оланы басгъан аватларын баракатын, баракат этсин, я Аллагь. Муна гьана зияратгъа баргъан гишини атасы, уланны атасы гелди. Абдулхаликъ гьажи. Боруну сыйласа, бору геле дей. Яхшы адамланы сыйласа, яхшы адамлар геле. Машаллагь. Бугъар да, иншааллагь, къутласагъыз да ярай. О къутламакъ деп айтагъан зат, сююнч бермек деген зат, яхшы зат булан бу хабарда бизге оьзю гелме де гележек. Нечик яхшы затдыр сююнч бермек ва къутламакъ. Гьали муну бусурман болгъан кююн хабарлайбыз, жагьиллей. Укъба бин Амир ал-Жугьани. لقد جعل عقبة بن عامر همه في أمرين اثنين. Бу адам, Укъба асгьаба, оьзюню къайгъысы эки зат эди: илму ва къазават. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم, бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Маккадан геле Мадина шагьаргъа гёчюп. Кёп асгьабалар къаравуллагъан, кёп заман гьашыкъ болгъан. وهم هؤلاء رجال المدينة الطيبة, Мадина шагьарны эргишилери, бу барабан теппер де ура туруп, Пайхаммарны къаршылама чыкъгъан. مهللين مكبرين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله деп, дагъы да مكبرين. الله أكبر، الله أكبر. Муна биз эшитебиз чи, такбир, Аллагьу акбар деп къычыра. Мажлислерде, башгъа яхшы ишлерде. Шо къайдан гелген? Сююнч болгъан заманда биз Аллагьны бирлигин билландырабыз ва такбир салабыз. Шу шюкюр этип Аллагьу Таалагъа, Аллагьны дини оьр деп бар затдан. فرحا, негер сала эди олар такбирни де къычырып, иллаллагьны да, сююнюп, بلقاء نبي الرحمة, рагьмат булан йиберилген Пайхаммарны къаршыламагъа, وصاحبه الصديق, оьзюню ёлдашы Абубакар асгьабаны да герти болгъан гьар ишде, ону да къаршыламагъа. وهن, дагъы да эргишилерден къайры, гьатта Мадинадагъы къатынгишилер де, гьатта Мадинадагъы жагьил къызъяшлар да, жагьил, эрге барма заманы гелип турагъан, уьйден чыкъмайгъан вакътисинде де, гьалиги къызлар йимик ягъынып чыгъа болмагъан орам-орамда, той-тойда бийип. Эдеп, ислам динни эдеби, жагьил къызъяшлар яшына болгъан, чыкъмай болгъан къыргъа, бек узру болмагъан сонг. Гьатта шолай къызъяшлар Пайхаммар геле деген заманда чырлагъа минип, уьйлени уьстюндеги потолоклагъа минип, арекден-арекден къарай эди, айтма да айта туруп: «أيهم هو؟ أيهم هو؟ Къайсыдыр Пайхаммар, къайсыдыр Пайхаммар?» — деп. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Абубакарда экиси де бар. Кёп артында караван да ёкъ, кёп охранниклер де ёкъ, янгыз геле. О саялы айырма болмайгъан кюйде эди ёлдашы Абубакардан. Шолай асгьабалар бек шат кюйде, иржайып, гьашыкъ болгъан юреклери де булан, оьзлени гёзьяшлары да сююнюп агъа туруп, къаршылады Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам. Тек шонда Укъба бин Амир ал-Жугьани къаршылайгъанланы арасында болмады. Дагъы да онда охуду асгьабалар мавлет болмагъан, мавлет динде ёкъ деп айтагъанлагъа, биринчи мавлетни охугъан асгьабалар Пайхаммарны къаршылайгъан заманда. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Шу къайдада къычырып бары да бирче: «Бизге гелди ай арекден таба гёрюнюп. Бизге Аллагьгъа шюкюр этмеге борч болду бизин арабызда, шу пайхаммар бизин арабызда болмакълыкъгъа», — деп айта. О саялы гьар адам Аллагьгъа шюкюр этме тарыкъ. Оьзю алай юртда буса, оьзю алай масжитде буса, оьзюню динге чакъырагъан оьзюню адамлар болса. Валлагьи, кёп юртлар бар, масжитлери бар боп-бош, яда масжитлери ёкълары да бар. О саялы Аллагьгъа шюкюр этме тарыкъ динчилер бар юртда болгъанына ва динге чакъырагъанлар болса, уьстевюне дагъы да бек. Муна шулай пайхаммарлар, асгьабалар шулай затдан сююнген. Бу неге къаршыламагъан пайхаммарны? Къайда болгъан? Бу маллары болгъан муну, гиччи къозулары деп айта. Гъунаймат, яда буса аз маллары болгъан. Шоланы сакълама чыкъгъан болгъан авлакъгъа. Баягъы ач болуп, арыкъ болгъан маллары да, гьалигине шу юртда сакъласам, оьлюп къалажакъ деп, бираз семиртейим деп къыргъа чыкъгъан болгъан. Шо дюньядан бары да оьзюню дюнья малы шо маллары болгъан. Шо сююнч хабар Мадинада пайхаммар гелген деген яйылгъан. Эки янына, Макканы, Мадинаны якъларына багъып. Шонда хабар гелген, Мадинагъа гелген пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам деп Укъбагъа хабар гелди. Гьали къояйыкъ, оьзю Укъба хабарласын бизге болгъан ишни. Гьали оьзю айта Укъба: «قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة». Аллагьны элчиси Мадинагъа гелди. Мен маллар сакълап тура эдим. Магъа хабар гелгендокъ, мен шо малларымны да къоюп, бир затгъа да къарамай, бир затны да ойлашмай, «فلما لقيته», барып пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам ёлукъдум деп айта. «تبايعني على يا رسول الله», — деп айтды. Мен айтдым дей. Bluetooth device is ready to pair. Пайхаммаргъа ёлукъгъан заманда мен айтдым дей: «Я Расулаллагь, магъа байъат этемисен?» Ай, пайхаммар гьали устазлар къуллукъ берегенде йимик, айрыча байъат этсе, шо асгьаба мени жаным да, малым да, бар вакътим де къурбан болсун Аллагь учун деп, шолай байъат этегенлери болгъан. А бирлери шо гелип бусурман болуп гете ала къайтарып оьзюню ишлерин юрютмеге. Дагъы пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар сорады: «Я, من أنت, сен кимсен?» — деп. Муну гелип сорагъан къайдасына мен айтдым: «Укъба бин Амирман», — деп. Жугьани. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бугъар сорады: «أيما أحب إليك، تبايعني بيعة أعرابية أو بيعة هجرة؟» Нечик сен мени булан къол байлама сюесен? Бир арап йимик, оьзю бир бусурман болуп, боп-бош парахатына, магъа шу таман деп, сюйген кюйде турагъаны болма сюемисен? Яда буса Аллагь учун шу Маккадан гелген асгьабалар йимик, жаным къурбан болсун, малым къурбан болсун деп, шолар йимик байъат этме сюемисен? قلت, мен айтдым: «بل بيعة هجرة, я Расулаллагь. Шо асгьабалар этген йимик, шолай мени булан къол байлама сюемен сени булан», — деп айтды. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам магъа шонда къол байлады. Шо мугьажирлеге не затны айтгъан бусам, мугьажирлер Маккадан гелген не затгъа магъа сёз берген буса, шолар булан мен де бирче болажакъгъа. Дагъы пайхаммар булан саллаллагьу алайгьи ва саллам шо гече гече къалдым, сонг малларым янына гетдим дей. Тек, валлагьи, муну сакълайгъан маллары да, дюньяда малында бар да, бар заты да гьеч пайхаммардан айырмагъан, ону биз, иншааллагь, гёрежекбиз. وكنا 12 رجلا, биз 12 адам бар эдик. 12 адам бар эдик, бусурман болгъан, Мадинадан йыракъда турагъан деп айта. Шолай маллар сакълайгъан 12 къойчу, масала. Шолай 12 адам бар эдик. فقال بعضنا لبعض. 12 къойчуланы бирлери бирлерине айтды: «لا خير فينا إذا نحن لم نقدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم». Бизден не пайда бар? Бизден не яхшылыкъ бола? Биз пайхаммарны янына барып, заман-заман барып пайхаммардан гьар затны, динни, Аллагьдан гелеген затланы уьйренмесек, يوما بعد يوم, гьар гюн, бир гюн къой, бир гюн Аллагьдан гелеген вагьюну биз эшитмесек. Булар сёйлеше, бизден гьарибиз гезик булан барайыкъ Мадинагъа ва малланы къояйыкъ бириси ёлдашларыбызгъа сакъламагъа. Биревню малын бирев сакълап, шолай Аллагь учун кёмеклеше, Пайхаммаргъа сугьбатлыкъ этмек гесилмесин, айрылмасын. فقلت, Укъбат айта о заман: اذهبوا, сиз барыгъыз Аллагьны элчисини янына, саллаллагьу алайгьи ва саллам, واحدا بعد آخر, биригиз биригизден сонг. Гьар Пайхаммарны янына барагъан адам: «Магъа къоюгъуз, мен сакълайман сизин малларыгъызны, тек шондан хабар гелип турсун магъа», — деп Укъбат башында шулай айта. Оьзю бармай, неге, маллары дагъы, оларда бир зат болуп къалса, оьзю айта: «Малларыма бек къоркъа эдим, — дей. — Биревге къоюп къойсам, гьалак болуп, бир затсыз къала аламан», — деп. Сонг асгьабалар, ёлдашларым мени барма башлады Пайхаммаргъа гезик булан, гезик булан. Гьариси барагъан заманда малларын магъа къоя, гелгенде айта. Олар гелген заманда олардан Пайхаммарны гьадислерине тынглайман, эшитемен. Тек оьз-оьзюме айтдым деп айтаман: «ويحك, адаршей сагъа, أمن أجل غنيمات, я бир маллар саялы бир азына, бир зат да олай да, булай да этмей ризкъы береген Аллагь, Пайхаммаргъа ёлдаш болмай, шулай нечик турма рази боласан? Оьзюнг Пайхаммардан бетге-бет алмай». Шолай затланы да оьз-оьзюме сёйлеп, шо малларымны къойдум деп айта. Къоюп шо малларымны да Мадинагъа бардым, Пайхаммарны масжидини янында турмагъа, Пайхаммаргъа ёлдашлыкъ этип, Пайхаммарны масжидинде турмагъа бардым деп айта. Гёресен, бу, къардашлар, бизге гьали бу ерден дарс, бу асгьабаны ёлу не дарсдыр? Гьар кимни тюкени бар, биревню маллары бар йимик, биревню иши бар. Чёп тарыкъсыз шо маллары да, шо тюкени де, дюньяны малы, савлай Аллагьдан айырып, бир намазгъа, жамаатгъа барса, о да яхшы, огъар да бармай. Бир де динден англавлу болмай, не Аллагьдан гелген гьадислер бармы, Къуран аят бармы, бир затны да билмей, шо затгъа рази болуп турмакъ, шо озокъда оьтдюрген адам. Аллагьу Таала бизин яратгъан оьзюгер къуллукъ этмек учун. Дагъы Аллагьу Таала айтма да айта: кимни من شغله ذكري عن مسألتي, кимни Аллагьны танымакъ учун кимни заманы гетсе, أعطيته فوق ما أعطي السائلين деген. Шо башгъалагъа берегенден Аллагьу Таала кёп керенлер огъар артыкъ беремен гьар затны деп айта. Аллагьу Таала яшавуна да баракатны да салар. Шо асгьабагъа къарасагъыз, къойчу эди, маллар сакълайгъан бир нече. Ахыры не болгъанына къарасагъыз, гёрерсиз, Аллагьны танглагъан адам Аллагьу Таала дюньяда да бош къоймай, ахыратда дагъыдан-дагъы Аллагьу Таала оьзюню хазналары булан бай этедир, къардашлар. Шулай сугьбатларда шо асгьаба йимик, гьали биз оьзюню эсгерген, шогъар ошама къаст этме тарыкъ. Валлагь, сен гёрюнмеген заманда къайда Агьмат? Шо сен болмагъанда сугьбатда шо ери бош гёрюне деген кюйде сени динде бир ортакъчылыгъынг болма тарыкъ гьар ишде. Межит къурамыса да, илму мадраса къуруламыса да, биревге кёмек этемисен де авруйгъан адамгъа. Абубакар асгьаба, Пайхаммар Маккадан Мадинагъа гёчеген заманда айтгъан: «Гьей Абубакар, мени булан гелемисен?» — дегенде, «Ас-сугьба, ас-сугьба, сагъа ёлдаш боламан, сагъа ёлдаш боламан, я Расулаллагь», — деп, Абубакар сююнюп йылап йиберди. «وما أنت بمسمع من في القبور», — деп айта. Амма нечакъы гьадислер айтсанг да, не аят айтсанг да пайда ёкъ. Къабурдагъы адамгъа эшитдирип болмайгъан йимик, шо Аллагьу Таала оьзлени юреклерине салмагъан адамгъа етишдирип де болмай. Шу кюйде сёйлеп Укъба бин Амир оьз-оьзюгер, бу эсине гелмей эди, бу малланы къоюп Пайхаммарны янына барагъан заманда асгьабаланы лап сыйлылардан бириси боларман деп. Къуранны охуйгъанлардан, гёгюнден, таза билгенлерден, лап гючлюлерден бириси болгъан. Бек оьзюню арив тавушу да бар. Гьатта Умар асгьаба охутуп муну Къуран, оху гьали Къуран деп, шо Пайхаммарны ёлдашы Умар асгьаба шу охугъан заманда Къуранны йылай болгъан. Дагъы бусурманланы аскерлерини башы болгъан. О кюйде кёп шагьарланы ачып, къайсы бирин санайсан, алим десенг, алим болгъан. Варис пай, шариатда гьали пайланагъан кюй, бирев оьлсе, нечик пайланамыса, шо якъдан да бек билеген, муна къара, къойчу эди, Аллагьу Таала муну дюньяда нечик сыйлады. Шо Шамны, гьали давлар болуп турагъан Димишкъ шагьарны ачгъан адам шудур деп айта. Капирлерден бусурманланыки этген Укъба бин Амирдир деп айта. Башчы болуп. Ахырда оьзю шо шагьаргъа алгъан сонг да башчы болуп, шонда оьзюгер уьйлер де ишленген. Укъба бин Амир ал-Жугьани Пайхаммаргъа ёлдашлыкъ этди, салкъынлыкъ нечик адамгъа ёлдашлыкъ эте буса. Къарагъыз, Пайхаммарны тюесини югенлерин тутуп юрюген адам болду, къайда барса да. Алдында юрюй эди, къайда бакъса да. Гьатта гьали алдында юрюй деген заманда, гьали уллу адамны, пайхаммарны, алим адамны алдына чыкъса, айып эте. Амма муна ёлну онгармакъ учун, тазаламакъ учун онгайлыкълар этме чыкъса, гьали шу Укъба бин Амир чыкъгъанда йимик, Абубакар асгьаба пайхаммар Маккадан Мадинагъа гелеген заманда бир алдына чыгъа эдим дей, бир артына чыгъа эдим дей, алдындан, окъундан бирев уруп къойса деп къоркъуп алдына чыгъа эдим дей. Шолай дёрт де янындан юреги авруп, пайхаммаргъа бирев уруп къоймагъан эди деп, шолай айланып тура эдим дей. Олай болса, о эдепдир, о дагъы да огъар Аллагьны янында даражадыр. Сонг да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню минген тюеси болсун, эшеги болсун, гьар заман артына да миндире эди деп айта кёп. Оьзюню янына шолай олтурта эди деп айта. Радифи Расулиллагь, пайхаммарны атдагъы ёлдашы, булай ёлдашы деп ат алды. Бир-бирде оьзю пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню тюесинден тюшюп, Укъба бин Амирни гьали сен мин ал деп миндире эди деп айта. Оьзю хабарлай Укъба, бир керен шолай югенлерин тутуп бара эдим деп айта. Мадинаны бир агъачлар, тереклер бар орамындан. Магъа пайхаммар айтды: «Я Укъба, ала таркаб? Минмеймисен сен, гьей Укъба?» — деп айтды. Фагьамамту, мен айтма сюйдюм: «Минмеймен, я Расулаллагь», — деп. Тек мен къоркъдум, пайхаммар бир затны талап этген заманда айтгъанын этмей къоймагъа. Факъулту: «Наам, я Набияллагь. Минемен, я Расулаллагь», — деп, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тюшюп, мен миндим, пайхаммарны буйругъун этип деп айта. Оьзю пайхаммар юрюме башлады деп айта янымдан. Гёресен, пайхаммар дей тёменликни ва бу асгьабаны пайхаммар сыйлагъанлыгъын. Кёп узакъда минген кюйде турмай, нечик де буйрукъну этген сонг, бираздан къайтып тюшдюм, къайтып пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам минди. Сумма къала ли, сонг магъа айтды. Пайхаммарны шулай бир хасияты болгъан, оьзюгер ёлдашлыкъ этген адамгъа бир айрыча бир савгъат этеген. Я Укъба, ала уаллимука суратайни, эки сагъа сурат уьйретмейимми? Лам юра мислугьунна къат, шолай сурат болмагъан, бир заманда да гёрюнмеген деп. Факъулту, мен айтдым: бала, я Расулаллагь, айт, Аллагьны элчиси, не суратлар деп. Фаакъраани, магъа пайхаммар охутду: Къул аузу бираббил фалакъ ва Къул аузу бираббин насны. Шолай сурат гёрюнмеген деп пайхаммар оьзюню тили булан айта тура. Гьали Къул аузу бираббил фалакъ, Къул аузу бираббин нас. Сонг къамат этди дей пайхаммар. Къамат болду. Фатакъаддама ва салла. Намаз къылдырды алгъа чыгъып. Ва къала, магъа айтды пайхаммар: икъраъгьума куллама нимта ва куллама къумта. Гьар гече ятагъан заманда да оху Къул аузу бираббил фалакъны ва Къул аузу бираббин насны, ва юхудан тургъанда да оху деп, муна гьана пайхаммардан къуллукъ адамгъа юрютмеге. Укъбат айта: фама зилту акъраугьума, мен дагъы яшавум бар чагъы заман шу эки де затны гече охумай ва тургъанда охумай къоймадым деп айта. Гёресен, асгьабалар нечик табиъ болады пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали къарагъыз, бугъар мен неге савгъат деп айтдым? Шу гьадисни биз кимден эшитдик? Укъбатдан эшитдик. Дюр чю, эки де суратны охуса болагъан затны. Гьали биз охуп тургъан чагъы заман биринчи бизге етишдирген адам Укъба, пайхаммар савгъат этген эди, къыямат гюн болгъунча шогъар да зувап барып тура. Биз неге тюгюл эсе ондан эшитдик. Муна шу уллу савгъат. Бу Къул аузу бираббил фалакъ, Къул аузу бираббин нас кёбюсю охулагъан зат сигьрудан, гёз тиймекден, шу жинлер къарышмакъдан, адамланы яманлыгъындан, гьатта жанланы яманлыгъындан, шу бар затны яманлыгъындан сакъланмакъ учун охулагъан суратлардыр. Дагъы Укъба бин Амир оьзюню жаны, къаны булан, ругьу булан, чархы булан илмугъа ва жигьатгъа бакъды. Пайхаммардан илмуланы да ала туруп, факъигь болду. Адип деп айта. Тил табатында бек баян кюйде сёйлейген, назмулар да айтагъан шолай адам болду. Къара, шаир. Гьали биз мавлет охуймусакъ, я Къуран тюгюл чю о, о гьадис тюгюл чю о, яда субгьаналлагь, алгьамдулиллагь тюгюл чю. Неге охуйсуз деп бола. Муна Укъба бин Амир, сыйлы асгьабасы, шаир, назмулар шолай айтагъан адам. Стихлер арапча. Шу биз охуйгъан мавлетлер бары да назмулар адамны юрегин йибитеген, Пайхаммаргъа сюювюн артдырагъан калималар. وكان من أحسن الناس صوتا дей. Къуранны охуйгъанланы лап арывларындан бириси эди. وكان إذا ما سجى الليل, гече къарангы болгъан заманда, انصرف, Къуранны охума башлай эди деп айта. Асгьабалар гелип, юреклери булан, жаны-къаны булан тынглай эди. Юреклери де Аллагьдан къоркъмакълыгъы арта эди. وتفيض عيونهم, ва гёзлеринден гёзьяшлары да Аллагьдан къоркъуп арта эди деп айта шу адам охугъан заманда. Алайса гёремисен, гьали Къуранны сен охусанг, татывун табып болмаймысан, бир арив охуйгъан адамгъа я да тынгла, я да буса охут. Умар асгьаба шолай чакъырып бугъар, оху магъа Къуранны деп айта болгъан. Умар асгьаба татыв алмайгъан адам тюгюл чю Къурандан. Шончакъы оьзю татыв аламыса да, башгъа адамдан, шолай татывун тапгъан адамлардан, дагъы да башгъалардан тынгламасы да. Умар асгьаба сакъалы сув болгъунчагъа йылай деп айта шу Къуран охуйгъан заманда. Къайсы биз йылагъан экенбиз сакъалыбыз сув болгъунча? وقد ترك عقبة مصحفا, дагъы да шу Укъбат. Заманы бар бу шей, магъа айта Аллагь. The Bluetooth device is ready to pair. Аэропортда эдик биз. Иншааллагь. Кёкден таба гелеген йимик, мундан, иншааллагь, бизге пайдалы затлар гелип тура, Аллагь буюрса. Дагъы Укъба оьзюню къолу булан, шо вакъти печать булан язагъан затлар да болмагъан, оьзюню къолу булан язгъан Къураны бар деп айта. Савлай Къуран. Шо язгъан Къуран гьали болгъунча, гьали ювукъ болгъунча Мисрда турду деп айта бу китапны язгъан адам. Шо Египетде. Биз айтдыкъ чы гьали, бу Египетде муну къабуру. Укъба бин Амир деген межитде табулуп турду. Оьзю ахырына язма да язды деп айта. كتبه عقبة بن عامر الجهني. Шу Къуранны язгъан Амирни уланы Укъба Жугьани деп. Лап да алдынгъы Къуранлардан санала деп айта, ер юзюнде къалгъан. Нечик баракатлы кюйде, баракатлы къолу болгъан. Кёп асгьабалар язгъан Къуранны, амма барыныки де къалмагъан. Мунуки, гёресен, савлай Къуран гьали болгъунча къалгъан. Савлай Къуран. Асгьабалар болгъан сураланы язагъан, Ясин язар, Амма, Табаракны. Амма савлай Къуран язагъанлар кёп аз. Аллагьу Таала оьзюню къабул этген адам болгъан, амалларын да къабул этген. Тек гьали, гьаллангы ёкъ деп айта. Не зат буса да бир, биз айтгъанлай, дин душманлары урлагъанмы, яллатгъанмы, гьасили, шо тас болгъан. Бизин хантавлугъубуздан деп айта. Шону гьайын тийишли кюйде этмеген саялы. Гьали къазават этген ягъына къарайыкъ муну. Угьуд къазават. 70 асгьаба оьлген, оьзюнде Гьамзат асгьаба оьлген. Кёп бусурманлагъа къыйын болгъан къазават. Шонда да болгъан, ва бары да ондан сонг болагъан къазаватларда да бу ортакъчылыкъ этген. Бек капирлеге кёп къыйын гьал салгъан адам деп айта бу. Давда оьзюню гючюн гёрсетип, шо Димишкъны алмада себеп болгъан. Абу Убайда бин Жаррагь деген асгьаба башчысы о вакътидеги, муну оьзю, Укъба деген асгьабаны сююнч хабар билдирмеге йибере Шамдан, шо Дамасдан, Сириядан Мадинагъа гелди. Я, давда булай да бек ябушгъан. Бек дав этген. Я, талгъансандыр сен. Къой гьали, бир давгъа да бармагъан, бир башгъа адамны йибермей. Неге муну йибере? Неге тюгюл эсе, шолай сююнч хабарын етишдирмеге тийишли адам болма тарыкъ. Жаны-къаны булан шо затгъа айлангъан адам. Ва Умар асгьабагъа етишдирмеге йибере. Шолай давда дав этген адам 8 гюн гечелери булан къалды деп айта. Ёлда юрюй туруп, Умар асгьабаны янына барып, Шамны алдыкъ биз, Сирияны алдыкъ деп бусурманлар. О вакъти Сирияны алмакъ о бек уллу, уллу зат болгъан. Шолай асгьабалар гечелер ибадат буса да, гюндюзлер Аллагь учун къазават булан тургъан. Сонг да гьали шо биз айтагъан межиди бар, Къураны бар деген Мысырында, шону да шу башчыланы бириси эди деп айта, шондагъы Мысырны алмакъгъа себеп болгъан. Шонда Мысыр шагьаргъа, Египетге вали деп айта, бусурманланы башын тутгъан адам болду 3 йыл деп айта. Сонг денгиз якъдагъы дагъы да пачалыкълар булан дав этип, онда да кёп ерни алды деп айта. Гьали шу хабар битмеге ювукъ болду. Пайхаммарны кёп гьадислерин юрегинде, гёнгюнден уьйренди. Гьатта хас муну лап оьзю кёп сюеген заты атышып ойнамакъ, атышмакъ. Бираз йыбана буса да, йыбарып, ялкъгъанын тайдыра буса да, шо окъ атып, шо зат болгъан муну лап кёп сюеген зат. Укъба бин Амир авругъан заманда, оьлюм аврув булан Египетде, оьзюню уланларын жыйып, олагъа васият этген. «Я банийя, гьей мени уланларым, анхакум ан саласин. Мен сизин гери ураман уьч затдан. Фагьтафизу бигьинна. Шоланы сиз бек сакълагъыз. Ла такъбалул гьадиса ан Расулиллагь. Пайхаммардан бир гьадисни сиз къабул этип алмагъыз, инамлы адамдан тюгюл эсе», — деген. Гьали пайхаммар айта десе, кимге буса да тынглап къоймагъыз деген. Шу не затны англата? Кёп алимлер жумаларда, къадилер де айта, эшитесиз. Илмуну интернетден алмагъыз, илмуну интернетден алмагъыз тюгюлмю? Муна Укъба бин Амир айта, инамлы источник болмаса, пайхаммарны гьадисин алмагъыз деген. Инамлы источник нечик болуп бола? Сен билеген алим адам, яшдан берли охугъан, адилли адам, иманлы адам, валлагь, шу пайхаммаргъа ялгъан айтмас деген шолай инамлы адам. О кюйде инамлы, мекенли китаплар токъташгъан. Муна гьана васияты Укъба бин Амирни. Динни къайдан буса да, любой газетден алып къоймакъ о дин тюгюл. Биринчиси. Экинчиси, «Ва ла тастадину валав лабистумул аба». Борчгъа алмагъыз деген. Бу борчгъа алагъан акъчалар, не зат буса да, бола-бола туруп, борчгъа алмагъыз деген. Борч деген затгъа гирмегиз деген. Борч деп айтагъан зат бир адамгъа тёменлик. Алда да охугъан эдик, бирдагъы Абдурагьман бин Авф, бек бай асгьаба деп. Дюр эди чи. Огъар сорагъан заманда, секрет, мунчагъы нечик сен бай болгъансан, себеби нечик болгъан дегенде, не деди? Мен бир де борчгъа сатмайман деди. Бир затны да бу наличка беремен, бу наличка аламан. Шу учуз берсе де, шолай деп айтды. Бирдагъы бир затны айтды. Кимни эсинде бар? Гьали меники де гелмей, ойлашмасын. Гьасил, эки затны айтды. Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Дагъы, гьали интерес, иншаллагь, артда айтарман, мунда бар о. Уьчюнчюсю де, «Ва ла тактубу шиъран». Шо стихотворениялар бар чы, шоланы язабыз деп, гьали къара, стихни охуйгъаны башгъа, назмуланы охуйгъаныбыз башгъа. А бу язагъаны бар чы, гьали биревлер яшавун берип къоя. Шо даим олтуруп, язып, язып тура стихлер. Мен билеген бир 100 йыллар болагъан гиши бар эди. Язып тура эди. Язгъан затын да биревге де гёрсетмей эди. Биревге де гёрсетмей эди язгъан затын. Ахырда о гиши оьлдю. Язгъан заты не болду деймен, бирев де билмей. Не болду дагъы? О заман зая чы яшав. Гьазир затны охусанг, заманынг кёп гетмей. А язагъангъа язасан, бузасан, ягъына язасан. Къарап, ондан мурат пайдалы зат булан. Гьазир пайхаммарны гьадислери бар алдыбызда. Аллагьны Къуран каламы бар. Бу айта: «Ва ла тактубу шиъран фаташгъалу бигьи къулубакум анил Къуран». Къулубакум. Ону булан сизин юреклеригиз Къурандан машгъул болур, деди. Шону йимик ватсаплар болсун, интернетлер болсун, Аллагьдан, Къурандан машгъул этеген зат булан машгъул болмагъыз, деди. Къуранны къадрусун сыйын билигиз деп шулай васият этди. «Ва ламма адракатгьул вафат», оьзюгер оьлюм гелген заманда оьзюню Мукъаттам деген ерде, шонда белгили гёмдю деп айта. Сонг къарады муну тарикасы. Не зат къойгъан бу асгьаба оьзюнден сонг? Оьзюнден сонг не зат къойгъан? Къараса, 70 нече огъу бар эди деп айта. Биз айтдыкъ чы, бек окъ атма сюе эди. Гьар окъ булан бирче запас дагъы да огъу бар. Сени къалса, салмагъа. Бирдагъы ону булан бирче атагъан жаялар дейми, не деп айта о? Атагъан чыбыкълары. Чыбыкълары да бар. Гьа, машаллагь. Яхшы, муна гёрдюнг, гелгенде пайдасы тийди. Муну ери бош болмай, гёремисен? Биз айтдыкъ чы, сен болмасанг, бош болмасын еринг деди. Шулай мен сизге гьар заман айтаман. Сугьбатгъа гелгенде бираз движениягъыз болса, бир сёзлер къошуп, шо сиз бош болгъан заманда билебиз, гьа, ёкъ деп. Шуну ёкъ экенин барыгъыз да биледигиздир, гьали билме де билдигиз. Шолай динде сени бир ортакъчылыгъынг болма тарыкъ. Аллагь учун. Аллагь учун этилген зат, биз айтдыкъ, Аллагь ким динни гьайын этсе, Аллагь ону гьайын эте. Дагъы шо къалгъан 70 де затын шо васият этген эди. Негер васият? «Ан южъална фи сабилиллагь». Аллагь учун бары да вакъфу. Къазаватчылагъа бере. Дав этмеге дагъы да. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу биз охугъан Укъба бин Амирни нурларын, даражаларын дагъыдан дагъы оьр этсин, я Аллагь. Бары да бусурманлардан, оьзю ачгъан шагьарлардан, пачалыкълардан нечакъы бусурманлар бар буса, нечакъы межитлер бар буса, Аллагьу Таала дагъыдан дагъы, пайхаммар айтгъанда йимик, минг-минг керен тавлардан эсе артыкъ этип Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Бизге де эшитген сонг шулай асгьабаланы хабарларын, шолагъа табиъ болмакъны, шолагъа ошамакъны Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Шолай, къардашларым, бизде малларыбыз да, аз-маз дюньяны ишлерибиз де бизин Аллагьдан ари гетмесин, я Аллагь. Бизин основной целибиз яшавдан, юрегибизден тайма ярамай. Аллагьгъа ювукъ болмакъ, Аллагьны разилигин алмакъ. والحمد لله رب العالمين. Шолай. Бармы сорав бу асгьабаны гьакъындан? Иншаллагь. Гьали мен сизге, иншаллагь, гьадислер охурбуз, Аллагь буюрса. اللهم صل على محمد وعلى يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн март айны 4-юнде, 2019-нчу йыл, асгьабаланы хабарларындан 38-нчи асгьаба. Муну да аты Укъба бин Амир, радияллагьу ангьу. Амирни уланы Укъбат. Бу асгьабаны хабары бек ажайыпдыр бизге, къардашлар. Неге тюгюл эсе, бизин шу сугьбат жамаат агьлулардан бир дёрт-беш улан гетген эди зияратлагъа, Турциягъа, Египетге, Расул гьажи, Абдулгьамит гьажи. Ажайып ери де, тюнегюн магъа видео да чыгъарып, ондагъы оьзлер баргъан зияратгъа асгьабаны къабуруну суратын да чыгъарып, магъа сорай. Расул гьажи сёйледи де ватсаптан: «Укъба бин Амир деген асгьабаны таныймысан? Ким асгьабадыр?» — деп. Неге тюгюл эсе, асгьабаны хабарлап тураман чы. Мен огъар айтма зат билмедим. «Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь», — деп къоюп къойдум. Неге, о асгьабаны танымай эдим. Сизин булан бирче, муна гьана бугюн хабарлайгъан асгьабабыз, тюнегюн сорагъан асгьаба, Аллагьу Таала бизин алдыбызгъа гелтирди. Ким Аллагьны разилигин сюйсе герти кюйде, Аллагьу Таала огъар бары да сююнчлени чаплашдырып турады. Бу асгьаба Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны ёлдашы болгъан деп, илмугъа бакъгъан якъда, къазаватгъа бакъгъан якъда бек гючлю.